Uyku apnesinde ne oluyor? Uyku apnesinde siz uykudayken nefesinizi 10 saniyeden fazla tutuyorsunuz. Buna uyku apnesi deniyor. Zaman zaman, saat, dakikalar içerisinde. Bunun belli bir indeksi var. Nefesini tuttuğun zaman kandaki oksijen satürasyonu, oksijen değeri düşüyor. Normalde sizin atıyorum 97, 98, 99 değerinde olması gerekiyor. Oksijen seviyeniz kanınızdaki. Nefesini tuttuğun için oksijen seviyesi düşmeye başlıyor. Beyin diyor ki, çünkü vücutta en çok beyne oksijen gerekiyor. Beyin diyor ki benim oksijene ihtiyacım var. Kalbe sinyal gönderiyor. Bu defa ne oluyor? Kalp daha fazla çarpmaya başlıyor, daha hızlı çarpmaya başlıyor. Tansiyonunu yükseltiyor. Periferik organlardaki, kolundaki, bacağındaki damarları daraltıyor ki beyne daha çok kan gitsin diye. Dolayısıyla uyku apnesine bağlı olarak siz aslında dinlenemeden, yeteri kadar vücudunuz istediği o dinlenme potansiyeline ulaşmadan uyanıyorsunuz. Zaten sağlıksız.